Karbi Longri Abirta kelang rapet do-an arat aphan semi neli ahin pen kardom nangpajir-iklo, kardom. Non Karbi Longri Abirta kethan ponji abang neli Tharijit Kramsa. Non birta thepi lang pon-ik sinang. District Road Safety Committee Karbi Anglong lapen ke team aseng atum chelangsi Diphu Hithi along road safety achai mek kedeng pon. Ingdeng pho Phusir Tokbi aphan karcho mesen pen pachun pon. KSA, RYA lapen ke AISA atum chelangpet pen pherangke amei kangni. AASAA atum pen Bokajan SDO Civil arideng pinpur alu kapajirdam. ABVP Karbi Anglong aro atum pen pherangke amei kangni. Non puthot birta angton pen lang pon-ik sinang. Bike, scooty lapen gari motor kevek kachereredet lapen ke kangri kangkrang pen gari motor kevek pen ajok penang an accident dolo. Lapen labangso accident along semi monit atum apran kedam nang lapen ongdung atum areng husu nanglo. Lasi gari motor kevek kachere thekji aphan lapen cheroktok pen kedo thekji aphansi Thangthang niphai kep arni District Road Safety Committee Transport Karbi Anglong atum pen chepatirpi pon alongsi team aseng atum cherap chetodun pensi Diphu rongsopi along gari motor kevek kachere thekji aphan kenangsot achai mek kedeng pon. Laso asai kedeng pon along semi District Transport Officer Rajiv Pegu lapen ke lam arjan along kacheparjandun Rajiv Kro pen chenglok aseng team atum ta cherap chetodun pensi rat atum pen gari motor kevek kachere thekji aphan sep alanglitum pen than paklang pon. এতিয়ালৈকে অহা নাই, তাৰ পৰা গৈ পেলাই। এতিয়ালৈকে অহা নাই। তাৰমানে লোকৰ লগত পলাই গ'ল। এই মদ খাই থাকিলে এনেকৈ পলাবই। আৰু ল'ৰা ছোৱালী কিমান মান ডাঙৰ হৈছে? ল'ৰা ছোৱালী, ল'ৰা লাগে, লাগে। খাই থাকিলে তোৰ লিভাৰ গণ্ডগোল হয়, এদিন তই গুচি যাবি ওপৰত। এক্সপায়াৰ আছে মোৰ, এক্সপায়াৰ। এক্সপায়াৰ? অ। তাৰমানে কি, গাড়ী চকা নিচিনা তোমাৰ লিভাৰো এক্সপায়াৰ আছে নেকি? দুইটা আছে মোৰ লিভাৰ। দুইটা আছে বোলে, চাওক। আৰু এনেইতো মোৰ নমিনেশ্যন কৰা আছে। নমিনেশ্যন কৰি আছে, ঠিক। চব ফিটিং। সেই, সেনেকে খাই থাকে, গোটেই তোমাৰ লিভাৰটো ধ্বংস হয়, এদিন তই মৰি যাবি। মৰিলে সেই ৰিস্ক কোনে ল'ব? মই ল'ম, মই। ফ'ৰ লেন দিলে বুলি যাকে স্পীড, ফ'ৰ লেনটো স্পীডৰ কাৰণে দিয়া নাই। যদি স্পীডতেই গাড়ী চলাব লাগে, তে ৰেচত যোৱা না, কিমান ৰেচ আছে, জুবুং জাবাং চলে, তেৰা বেকা যোৱা এইবিলাকত, স্পৰ্টছত যোৱা, তে কথা নাই নহয়। কিন্তু ৰাস্তাই পদূলি ভাগ্য ভাল, মই ষ্ট্ৰং মানুহ, বহুত ষ্ট্ৰং। মইতো বাৰু বুঢ়া কৈছা, ঠিক আছে, দাড়ি চুলি পকিছে, I am 55 plus। তোমালোকেতো বুঢ়াই হ'ব নাপাবা না, 20 বছৰতে চেটেপ হ'ব এইকেইটা, হয় নহয়? দাড়ি চুলি পকিব না, ডেকা হৈ মৰিবি। এইবিলাক কথা মোক বুজাব নালাগে দেই। আমি যেতিয়া গাড়ী কিনিব যায়, তাতে আমাক এনেকা নকয়, ইমান মান চলাব নালাগে বুলি এইবিলাক আমাক নকয়। নকয়, এইটো নিজে জানিব লাগে, হা? এইকেইটা ঘৰত একটা ল'ৰা চাগে, একটা ল'ৰা one son only। অ, সেইটোৱে, 2 লাখ, 2.5 লাখ টকা বাইক দিব মৰমতে, হয় নহয়? একো নহয়, বৰবাদ হৈ যাবা। এই মাক বাপেকো কম নহয়, খালি ব্লেকমেইলিং কৰিব, দি দিব, হা? গতিকে বাবা, একো নাই, এতিয়াও সময় আছে, লাহে লাহে বাইক চলোৱা, স্পীড লিমিটত থাকা, স্পীড লিমিট যাবা ধুনীয়াকৈ, লাহেকৈ চলোৱা, হৰণ এটা লগাই ল'বা, হয় নহয়? পাছত যাতে একো ঘটনা নঘটে, ঘৰত যাতে তোমাৰ কাৰণে কান্দিবলগীয়া নহয়। মা বাপে বহুত আশা কৰিছে তোমাৰ ওপৰত, হা? তুমি এটাই ল'ৰা, তুমি এইটো পাছত ইনকাম চ'ৰ্চ হ'বা, মা বাপে তুমি চাব লাগিব। যদি হাত ভৰি ভাঙি যায়, মাথা ভাঙি যায়, কি হ'ব? আৰু মাথাটো লোহাৰ নহয় যে মাটিত ভাটি Bike, scooty kevek atum an semi helmet abang ke chikup-et nangji. Lapen gari motor kevek atum an semi seat belt abang ke chingthang-et nangji. Kangri pen gari motor abang ke vekvedet nangji. Lapen ke gari motor kevek bom ahut an abang ke mobile phone ba chingki ponpedet nangji. Lapusonsi gari motor kevek bom ahut kachiri nangji akenangsot aputhak District Transport Officer Rajiv Pegu pen pachini pon. ফেব্ৰুৱাৰী মাহৰ 15 তাৰিখলৈকে আমাক চৰকাৰে ঘোষণা কৰিছে। গতিকে আমি ডিফুৰ বা কাৰ্বি আংলঙৰ বিভিন্ন ঠাইত এই পথ দুৰ্ঘটনাৰ ওপৰত আমি বেছ কৰি, ক'ৰবাত বাটৰ নাট কৰিছোঁ, ক'ৰবাত কলেজত আমি প্ৰগ্ৰাম কৰিছোঁ। গতিকে যাতে আমি, মানে দুৰ্ঘটনামুক্ত হ'ব লাগে অসমখন, মানে সবে জানিব লাগে, হা, আমি পঞ্চসূত্ৰৰ ওপৰত বেছ কৰি পেলাই এই প্ৰগ্ৰামটো আমি কৰি আছোঁ। আৰু আমি 15 তাৰিখলৈকে নন ষ্টপ কৰিম। গতিকে আপোনালোকৰ চেনেলৰ জৰিয়তে ৰাইজক মই এইটোৱে অনুৰোধ কৰিছোঁ যে সকলোৱে হেলমেট পৰিধান কৰি স্কুটাৰ চলাব, গাড়ী চলাওঁতে ছিট বেল্ট ল'ব, তাৰপিছত মদ্যপান কৰি গাড়ী নচলাব, দ্ৰুতগতিত গাড়ী নচলাব, মোবাইল ফোন গাড়ী চলাওঁতে ইউজ কৰিব নালাগে। এইটোৱে আমাৰ মেইন। আপোনালোকৰ ৰুল ৰেগুলেশ্যনখিনি যিসমূহ চালকে, মানে অমান্য কৰে, তেওঁলোকৰ সমূহৰ ওপৰত কেনেকুৱা ধৰণৰ ব্যৱস্থা কৰে? এইটোতো আমি বহুত একশ্যন লৈ আছোঁ। যেনে কোনোবাই যদি মদ খাই পেলাই গাড়ী চলাইছে, তাৰ মানে ফাইনটোতো 10,000 টকা ফাইন। গতিকে এই 10,000 টকাটো মামুলি কথা নহয়, নহয় জানো? গতিকে তীব্ৰ গতিত গাড়ী চলোৱাটো মানে খুবেই, হেৰি বেয়া। গতিকে সেইটো, মানে traffic rule and ৰেগুলেশ্যনটো আপোনালোকে মানি চলক বুলি মই সকলোকে আপোনালোকৰ চেনেলৰ জৰিয়তে মই টানি অনুৰোধ জনাইছোঁ। আৰু এটা কথা ছাৰ জানিব বিচাৰিম যে এই বৰ্তমান যিসকল চালকে, মানে উদীয়মান যুৱকে, আমাৰ অভিভাৱকসকলে যিসমূহ গাড়ী দিয়ে, সেই অভিভাৱকসকলে কোনো কথা চিন্তা নকৰি পেলাই তেওঁলোকক চিন্তা ভাৱনা নকৰাকৈ গাড়ীসমূহ দি দিয়ে। তেওঁলোকৰ অভিভাৱকক কি ক'ব ছাৰ? অভিভাৱকসকলক মই সেইটোৱে অনুৰোধ কৰোঁ যে নিজৰ ল'ৰা ছোৱালীবিলাকক বুজাবলৈ চেষ্টা কৰক, কাৰণ চবৰে এটাই বা দুটাই ল'ৰা থাকে, গতিকে সিহঁতে যি খোজে সেইটোৱেই দিব নালাগে। গতিকে সিহঁতক বুজাব লাগে যে তোমালোকে ভালকৈ পঢ়া শুনা কৰি লোৱা, BA পাছ কৰি লোৱা, তাৰপিছত গাড়ী বা গাড়ী কিনি দিলেও মানে 60ৰ ওপৰত চলাব নালাগে বুলি বুজাব লাগে। আৰু হেলমেট পৰিধান কৰিবলৈ চবৰে নিজৰ ল'ৰা ছোৱালীক চবে মাক দেউতাকবিলাকে বুজোৱাটো মই কামনা কৰোঁ। Thank you. Kedamtang Thangthang niphai throksi lapen Thangthang niphai sirkep arni an Hemphrang asong atum chingrumpet pen Youth India Referendum pu ajaimek dengponlo. Labangso ajaimek kedengpon nangkok athe lama ke non kacharibom India Prime Minister Narendra Modi pen kajalinpon asorkar ko-ansi rat aphan kachobai lapen ko-ansi kerapponlo ma. Labangso ajaimek son phli aphuthak karju pedoponlo lapen voting system aphusi pamanponlo. Labangso karju pedopon along yes or no mate kalima kalangma lapusonsi karju pamanponlo. Labangso ajaimek kechengsi kedengpon la Bokajan Eastern College along pensi pangchengponlo lapen puthot Diphu University campus alongsi pedoponlo. Labangso ajaimek karjupon labangke, is the recent trend of yearly fees hike right for the student? Has the Modi government make adequate arrangement for the hostel and scholarship for the student in need? Has the 4 years undergraduate course, FUYP, reduced the quality of education? Has the Modi government delivered on his promise for providing 2 crore job every year? Lapusonsi karju ajaimek pedoponlo. Lapen ke elong longni adim kali, angkangpi All India si lapuson karju keklempon asai dengponlo. Lapen ke 2024 Thangthang niphai kep arni abangsi labangso voting abox ingpuponlo. Abarim EM Ruby Kumar Phangcho arideng pensi labangso box me ingpuponlo. Lapen ke labangso box ingpupondet pen aphi lakha ponsi kechengsi kebang ke Bokajan Eastern College along pen pangrumpet pen bang 214 lapen ke Diphu University campus along pen bang 291. Labangso angbong pensi kechok kechokche angthek seme klangponlo. Labangso ajaimek kedengpon along KSA, RYA, AISA atum pen chelangpet pen pherangke amei phatponlo. Phuloni pen Sarhon Ingti, Karbi Longri Abirta. Nikpo. Apor kadure pen ajok nelitum abang tongsekot pen laso ratio abang ulai nangkoklo. Question number 1 along abang, yes a ratio abangke 14% si yes along pini reply pilo. Anke no along abangke 86% atum si pilo. Je la question number 1 juntu neli recently kipu je fee hike abang kepabat mesen ma heno. Yes atum abang 14% lo, no atum abang 86% lo. Anke question number 2. Ladak abang yes percentage abangke 23% lo. Lapente no a percentage abang 77%. Lapente question number 3 ta lason thakthak lo. Yes along abangke 19% lo. Lapen no along abangke 81% lo. Anke question number 4 along abangke yes a ratio percentage abangke 2% and no a percentage abangke 98%. Anke non damthulo nang la main ilitum Assam University Diphu campus a report lo. La question number 1 along abangke yes a percentage abangke 37%. Lapente no a percent along abangke 63%. Lason thakthaksi question number 2 along abang ta yes along abangke 25% and no along abang 75%. Anke question number 3 along abang ta yes atum 31%, no along abang 69%. Question number 4 along tame yes along 13%, lapente no along 87%. Lason thakthaksi nelitum abang laso ratio ulai-iklo. Je laso dak question ateng pen fee hike a question along abangke no pu atumsi ke-onglo. Je fee hike abangke students atum aphan chokche. Lapente 2 along abang tame ratio abangke no atum, no alongsi ke-onglo. Athe scholarship pen hostel abang apor ateng pen longle, longle pipe. Anke FYUP ta lo, question number 3 along ta FYUP a course ta quality education pajumdetlo pu ladak 69% atum ke question arise lo. Je lake chokche. No. Lasi ladak Modi government atum every year 2 crore jobs pipo. Ladak tame no a ratio si bisi ke-onglo. dak 98% an dokok. Lason thakthaksi ladak nelitum report longlo. Lasi nelitum laso Young India referendum keklem-i akaron abangke lalo, je every students and youth in all over India latum unite si je laso fascist a-government atum je lason Hindutva akam keklem pen youth atum aphan kepamanghulo, lason abangke dak abangke chok-ik-edetlo. Student and youth atum ta je laso Modi government non 2024 election abangke, Lok Sabha election abangke Modi sorkar ke klovek nangpo pusi nelitum ladak Karbi Anglong pen tame angthek thekpon longlo. La amatsi neli ahin pen abangke la-ansi report pipon-ik chotlo. Thangthang niphai kep arni Longhit ahavar Langso Kangthu apam adung along kedo Jurasing Tokbi achetai along ingdeng pho Sir Tokbi mate Sir Vongmu aphan Tokbi Chingrum Amei atum pen chepatirpi ponsi karcho mate kachikimo ajai mek kedengpon. Anerlo porphai isi apor malom pen Tokbi Chingrum Amei amaiphu Lunse Tokbi, dun amaiphu Semsing Tokbi, dun amaiphu Robert Tokbi, konchunbang Jurasing Tokbi atum pen japonsi nokbe phusar Tokbi aphan kachikimo amilur kaiponsi ningduk chipipon. Tokbi Chingrum Amei amaiphu Lunse Tokbi ahin pensi mei chariponlo lapen ke phu Sir Vongmu Tokbi aphan karchupon amei along ahin ahin pen kevang kachetongdun atum aphan ke konchunbang Jurasing Tokbi pensi man kedo Karbi poho pen angthum arni ponsi archo ajai mek sitame dengponlo. Mei along kachetongdun phu Sir Vongmu asu asu selet mate keja atum pen sitame nokbe Sir Vongmu akai alamo thanponsi kevang selang arni ansosi Sir Tokbi aro atum sitame kachetongdunpet pen aro ari kachiribom lapen ke aro ari kachiribom lapen ke nokbe Sir Vongmu akai aputhak klardak pen kachinithu pameji aphansi kiri ketarlip sitame asai kedengponji aphansi bidi suri chepachoipon. Pini labangso amei along Nihang lapen Nijang Karbi Anglong arlo prekjam adim along pen Tokbi Sir Vongmu aro arim atum chetongdun pensi nokbe Sir Vongmu akai alamo anchot kalisi kevang selang arni keklem kedam nangji aputhak sitame chingki chethanponsi rat atum pen anesan choponsi ning arong chipipon. Angsuk pini labangso karchupon amei along sitame Chinthong havar Recho Pinpo arong Rong Arak Himari Tokbi alohi sarpo aman pen chetongdun. Man pen alohi pen Tokbi Sarthe Tokbi, Bidisar atum Dhonsing Tokbi, Biren Tokbi, Babuti Tokbi lapen Runjong Tokbi atum an chetongdun. Lapen rapchunbang Maheswar Tokbi, Sonjit Tokbi atum an pen danglok penang an Tokbi Chingrum Amei along keja atum lapen aro arim atum ta chetong pen ingdeng throk Tokbi Chingrum Amei abangke Amri havar alongsi padoponpo pusi labangso amei along cheparaipon. Kedamtang Thangthang niphai sirkep arni Bokajan SDO Civil athengno along All Adivasi Student Association of Karbi Anglong District Committee lapen Bokajan Regional Committee atum chelangpet pen anerlo porphai kre-isi apor malom pen kachesong asai kedengpon. All Adivasi Student Association of Karbi Anglong District Committee atum pen kachesongpon kehangpon athepi labangke Adivasi akhei aphan Assam along khei barim pu hokpon nangji lapen alanglitum akemang arji dingklui pen kachesongpon kehangpon caste certificate, longle patta lapen ST status tetapi piponvek nangji pusi alanglitum pen kachesong asai kedengpon. No ST, no rest. No rest, no rest. মাটি পট্টা প্ৰদান কৰক। প্ৰদান কৰক, প্ৰদান কৰক। মাটি পট্টা প্ৰদান কৰক। প্ৰদান কৰক, প্ৰদান কৰক। কাষ্ট চাৰ্টিফিকেট প্ৰদান কৰক। প্ৰদান কৰক, প্ৰদান কৰক। কাষ্ট চাৰ্টিফিকেট প্ৰদান কৰক। প্ৰদান কৰক, প্ৰদান কৰক। All Adivasi Student Association of Karbi Anglong District Committee atum pen kachesongpondet pen aphi ke Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma aphan pinpur alo panongponsi Bokajan SDO Civil arideng sitame pinpur alo pajirpon. এই ধৰ্ণা কাৰ্যসূচী ল'বলৈ বাধ্য হৈছোঁ। যিহেতুকে 2022 চন 29 মাৰ্চত গভৰ্ণৰে এটা নটিফিকেশ্যন ওলাইছিলে যে কাষ্ট চাৰ্টিফিকেটটো চাহ জনজাতীয় জাতীয় সন্মিলনী অসমে আমাৰ আদিবাসীসকলক প্ৰদান কৰিব আৰু counter sign Deputy Commissioner, Civil SDO Office থাকিব আৰু কাষ্ট চাৰ্টিফিকেটটো, আমাক কাষ্ট চাৰ্টিফিকেটটো original tribe, sub tribe, caste, sub community হিচাপে দিবলৈ প্ৰদান কৰিছে, যিহেতুকে ইয়াত গেজেটেড পেপাৰত আছে। আৰু তিনিটা ডিষ্ট্ৰিক্ট বাদ দি কিন্তু দেই, কাছাৰ, হাইলাকান্দি আৰু কৰিমগঞ্জ, অসমৰ এই তিনিটা ডিষ্ট্ৰিক্ট বাদ দি আমাৰ কাষ্ট চাৰ্টিফিকেটটো আমাক ওৰাং, মুণ্ডা, চাওতাল, খাৰিয়া, খেৰুৱাৰ, লহৰা, পৰ্জা, ভূমিজ, যি আমাৰ জাতি আছে, সেইমতে দিবলৈহে অৰ্ডাৰ দিছে। আৰু ডিব্ৰুগড় ডিষ্ট্ৰিক্টৰ এটা কাষ্ট চাৰ্টিফিকেট আমাৰ ওচৰত আছে আৰু লখিমপুৰৰো এটা কাষ্ট চাৰ্টিফিকেট আছে, সেইমতে তেখেতসকলে চাহ জাতীয় সন্মিলনীয়ে প্ৰদান কৰিছে, প্ৰদান কৰি আছে। কিন্তু আমাৰ কাৰ্বি আংলঙত, কাৰ্বি আংলং ডি চিয়ে আমাৰ আদিবাসীৰ কাষ্ট চাৰ্টিফিকেট বন্ধ কৰি ৰাখিছে। আৰু তেখেতে এখন নটিফিকেশ্যন ওলাইছে যে বাগানৰ লিংকেজ ডকুমেণ্টছ দিব লাগে, TGL আৰু এক্স TGL হিচাপে কাষ্ট চাৰ্টিফিকেট ল'বলৈ। কিন্তু গভৰ্ণৰৰ নটিফিকেশ্যন মতে তো TGL আৰু এক্স TGL মতে কাষ্ট চাৰ্টিফিকেট দিবলৈ কোৱা নাই। তেখেতে অৰিজিনেল যিটো আমাৰ জাতি আছে, ওৰাং, মুণ্ডা, চাওতাল, খাৰিয়া, লহৰা, পৰ্জা, ভূঞা যি আছে, সেইমতে দিবলৈ কৈছে। আৰু কালি চিফ মিনিষ্টাৰে সদনত স্পষ্ট ভাষাৰে বক্তব্যত কৈছে যে আগৰ যিমানখিনি গভৰ্ণমেণ্ট হ'ল, আদিবাসীক আদিবাসী হিচাপে পৰিচয় দিয়া বা আদিবাসীৰ কোটা 3% ৰিজাৰ্ভেশ্যনৰ কাৰণে কেতিয়াও চিন্তা কৰা নাছিলে, কিন্তু মোৰ সদিচ্ছা হ'ল বুলি মই ৰিজাৰ্ভেশ্যন কৰিলোঁ। ইয়াৰ পৰা মই CM ছাৰক ধন্যবাদ দিছোঁ আপোনালোকৰ যোগেদি, কিন্তু ধন্যবাদ দিয়াটো তেখেতে যে আমাক জাতিটোৰ কাৰণে 3% ৰিজাৰ্ভেশ্যনটো দিলে, কিন্তু একফালৰ পৰাতো ডেগাৰো মাৰি আছে। আমি যদি কাষ্ট চাৰ্টিফিকেটেই নাপাম, তো সেই 3% আমাৰ চাকৰিৰ ৰিজাৰ্ভেশ্যনটো যিটো আছে কোটাটো, সেইটো আমি কেনেকে আদায় কৰিব পাৰিম? না আমাৰ ল'ৰা ছোৱালীয়ে হায়াৰ এডুকেশ্যনৰ কাৰণে কোনো Matijong niphai kep arni Akhil Bharatiya Vidyarthi Parishad thihek pen ABVP Karbi Anglong aro atum pen District Press Club of Karbi Anglong asai hem along pherangke amei kani pon. Labangso pherangke amei along alanglitum pen kepachini pon ateng non kevangji Thangthang niphai kre-hini arni Diphu Langkung Habe Conference Hall along ABVP Assam angkangpi aputhak alanglitum pen conference amei pado ponpo. Labangso conference amei along seme alohi aman pen CM Dr. Tuliram Ronghang chetongdunji pusi alanglitum pen pachini pon. Pi asap pen patiri ponsi Barega Janjati, Barega Assam pu theme ponsi nelitum non kevangji 12 January arni Diphu along Langkung Habe Memorial Town Hall along ABVP Assam State Tribal Conference biji. Laso conference along kadokave bang pharo pho se amuluk chetongji all over from the Assam. Pen laso amei along alohi sarpo aman pen Dr. Tuliram Ronghang sir si chetongdunji, lapen Sunil Basumatary sir, former Northeast NSS Regional Director, lapen ABVP National Secretary Budhbar Bagchi chetongdunji. ABVP ke kaiketa khei aso atum apharman ke kaiketa cheraptok dover, lapen cherap chetong dover kaiketa. Lapen laso amei along ABVP Assam ahin pen Vice President Mahursa Boro sir chetongdunji, lapen State Secretary Hiro Mohanta chetongdunji. Kardom. Pini Karbi Longri Abirta abangke la-an abangsi kangtonpiklo, dome thakme, kardom.